Shalom, horasma di kita saluhutna di ruas dohot paralado HKBP Resort Soposurung. Tabukama ibadah saat teduta di manugot nyarion, markite namarede sian buku ede nomor 706 ayat sada dohot 2. Urian itu hata ni debata dihita disadarion ima natar surat sian pesalmen biddu 126 ayat tolu songonon ma didok. Gudang matongon na binahin ni Jahoba tu hita. Jadi marhilas ni rohama hita ido yang bo sahatna. Urian itu hata rodo debata di bagasan hasangaponna tu tonga-tonga ni portibion songon raja nasangap jalan amarhuaso tu saluhut portibi na tinapanay. Ia harorona tu tonga-tonga ni portibion mabahen galubang nagugusi tutu. Tu gabeba biar si tutu pangisi ni tanoon. Lason ma na hinatidak kon ni parpesalmen. Ala dihilala ibana pembelaan na luar biasa sian debata tu bangsona. Hinorhon ni panggosa-gosa ni hajahaton ni portibion. Diberi ibana do tindakan na adil sian debata. Aidang adong nanggosada hagogoon ni tanoon naboy mangabati sakap dohot tindakan ni debata. Mulu bertindak debata saut do jadi. Mulu tarimas pe debata sude na nerimasan nai gabi orbuk. Ganu bangso na say mangoloi debata mulu nungatikina debata madabu uhum habus doi sude gabi orbuk. Alay ganup halak na olo sumabba ibana jala say masihol say mahuas marparsaura dohot ibana di bagasan hatana dapotan goklas ni rohado manomunomu debata songon sada raja naro laho pajongjong hasitongan
dohot pajongjong keadilan di atas tanoon. Ay napunana do tanoon. Tung saguru di ibana do tanoon dohot nasa isina. Kurin itu kata godang do sitidangi pabuan naung didai nasida haluaun namanotong nasian debata. Namanggonggomi sadok tanoon. Boy madohonon dang hea margabus debata. Dang hea mangototoy debata. Ale parsitutuan maka persaya Tuhan debata. Lumobi ala ni janji haluaun na arga situtui. Tungpe godang pangujunan. Tungpe godang parukiloni. Tungpe godang akahamaulon. Gabido di bahin parkitian na laho patuguhon pakirimon na tuhanguluan masugot. Ay gabi margugo do madok dang sadia hakasitani molo martibak kon upa na ubalga nanay lehonon ni debata. Habalgaon dohot hagugoon ni debatado na pasti boy mangatur parputaran ni pardalanan ni Portivion. Dohot pangisina. Dangadong gogo ni Jolma laho mangatur ibana. Marsangap ma debata. Amin. Tapasadar kata martangi yang mahita. Mulati Tuhan dipasakat nasaro kanami tuho. Ala totong di bagasan pangaramotom mutu kami ganup sahat tu manukut nyarion. Hahipason gajang ni umur dohot hosa hangulon nasyak ko itu kami. Umbain boy kami tolkas sahat tu manukut nyarion. Song-song ni Tuhan, marlas ni roka kami markiti hatam nang biligihan. Na porsiero totok kami Tuhan dikuasom na makokop kami na mga leto kami haluaw. Agi matotong Tuhan di salukut kuasom na niligomi Tuhan. Di halasok kami markiti di akasalukut na niula tangan nami. Terlumubi Tuhan di manukut nyarion nang dibagasan sadarion. Ang markiti huwasomi boy di salukut akka naniula ni tangan nami tarpatupahan. Atong Tuhan salukut daging nanto dinami di pasatami maholan mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buke de nomor 706 ayat 3. Ramahita mangido di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banwa gijang, say pinorbadia magwarmo, say roma harajaonmu, say saat malo manuruham di banwa tongon, songon na di banwa gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unak kami togihut tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amin.